Гәдоуҭа ақалақь агәҭаны игылоуп аԥошьҭа иаҵанакуа хәеихагылак змоу ахыбра ду. Абри ахыбра аԥшьбатәи аихагылаҿы ауп Гәдоуҭатәи араионтә телехәаԥшра ахьыҟоу. Адәахьала уахьахәаԥшуа ари ахыбра шәарҭак аҵоуп ҳәа узҳәом, аха ахәбатәи аихагыла уанхалалак иаразнак угәаанагара аҽаԥсахуеит. Ҳара ҳаҟоуп Гәдоуҭатәи араион телехәаԥшра аҵыхәтәантәи ахәбатәи аихагылаҿы. Араҟа ахыб ахьажәыз иахҟьаны хыхьынтәи аӡы кылсуеит. Аихагылаҿы зынӡаскгьы иҭацәуп, аԥенџьырқәеи ашәқәеи аҿаӡам. Абри ижәбо алинолеум ателехәаԥшра аусзуҩцәа аӡы ааннакыларц иқәырҵаз акоуп. Гәдоуҭатәи араион телехәаԥшра аколлектив 7 шықәса ҵуеит арахь ииасижьҭеи. Ауадақәа рҭагылазаашьа бзиоуп, аремонт рзууп. Аха ахыб икылсуа ақәа хыхьтәи аихагыла иалсны ауадақәа ирыҩналоит. Ажәабжьқәеи атематикатә дырраҭарақәеи аефир иахьаздырхио, иара убас адиктортә уадаҿы ауп уажәааигәа аҭуан ахәҭак ахькыдыбгазгьы. Араҟа иахьагьы аведрақәа аҵагылоуп аӡы аанкыларазы. Ҳаҭуан аҿы иамоу агипсокартон, убас уҳәар ауеит, абарҭ апатронқәа алашара ахьынтәааиуа, убрантәи ақәа леиуан. Нас иара ччит, ҽнак ҳаҩналазар, абри, нас, иқәыршәу рызегьы бааӡаӡа иҟоуп, зынӡа узыҩналаӡом, узыҩнатәаӡом, избанзар, зехьынџьарантәи ақәа алеира иаҿуп. Нас ус иҳалшоз ала, хәыҷык ҳнахахит, егьит, еиуеиԥшым, нас аведрақәа ҳҳәеит, ани ҳҳәеит, иаҵаҳаргылеит. Убас аус ҳуан, ари аӡын зегьы инеиԥынкыланы. Ҽнак ҳазтәаз иара иламҩраны икаҳаит. Иахьазы адиктортә уада аефир аҽазырхиаратә уадахь ииагоуп. Аха уи аефир ахаҭабзиара ланарҟәуеит, егьырҭ ауадақәа рҿгьы аҭуан аӡы кылсуеит, изларҳәо ала, ари аҩыза апроблема ыҟоуижьҭеи ҩышықәсоуп. Уи аӡбаразы Гәдоуҭатәи араион телехәаԥшра анапхгара араион ахадарахь изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп ахыбра ахаҭа аунитартә наплакы Аԥсны аимадара ишатәу. Араион ахадара акәзар, ателехәаԥшра қьырала иааныркыло ахыбра ахә ашәоит. Ҳраион ахада Руслан Михал-иԥа даара дазҿлымҳаны дырԥылеит Абхазсвязь ари ахыбра зтәу, аха ақәҿырымҭӡеит, алшара ҳамаӡам уи еиԥш аус ҟаҳҵо ҳәа аҭак ирҭеит. Нас иара ус иҳәеит, ас анакәха, ҳраион ателехәаԥшра аусура ҳзаанкылаӡом, избан акәзар, ауаа зегьы аҭел иасуа иалагеит, иҟалеи, ишәыхьи, ус зыжәымуеи, шәадыркыма, еиуеиԥшым азҵаарақәа, ихакәым, икылырго иалагеит, џьоукы аполитикахь иалырго, ара иарбанзаалакгьы политика ҳәа акгьы ыҟаӡам, ара иҟоу ахыб ақәа кылсит, аусура ҳзымуа аҿынӡа ҳнеит. Руслан Михал-иԥа ихала иӡбеит, рабочицәа ааиган, уажәы игәарҭеит, хахь иқәланы, иазԥшуп, ибароуп. Ахыбра шдуугьы рхы иадырхәо ауадақәа маҷуп. Урҭ зегьы аремонт ахьрызум, ашәи аԥенџьыри ахьрымам, насгьы ахыб ахьажәыз иахҟьаны аихагылақәа зегьы аԥхасҭахара иаҿуп. Здание само большое. И если бы его нам передали, мы здесь могли бы разместить почти всю администрацию района, все организации, которые нам подчиняются, принадлежат. Сегодня, вот потому что сегодня вот мы видим, по поручению главы района, мы предварительно, там, первоначально сделаем хотя бы текущий какой-то ремонт, чтобы кровля хотя бы не протекала. Но опять-таки это ремонт будет тоже мягкой кровли, рубероида, где-то его подремонтировать, что-то такое сделать. Капитальный ремонт мы пока делать не можем, как я уже раньше сказал, здание нам не принадлежит. Иахьазы ахыбра аҩныҵҟа ауадақәа рбара иазыԥшуп 11-ҩык еидызкыло Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра аколлектив русураҿы ирызцәырҵуа егьырҭ атехникатә уадаҩрақәа ириааиуа иааиуазҭгьы, уажәтәи рҭагылазаашьа аҽакы иузадкылом. Ишыҟаҵәҟьоу иуҳәозар, русура мацара акәымкәа, дара рхаҭақәагьы рыԥсҭазаара ашәарҭа иҭанаргылоит ари азҵаара аҭыԥ ианықәҵамха. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.